Prezidente Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, KHUNTO, Armanda Berta iha kampaña eleitorál Partidu KHUNTO ne'ebé hala'o iha Darsula, Suku Garivai, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau, hateten Partidu KHUNTO promete sei halo mudansa ba setór importante sira hanesan setór ekonomia no sosiál, no hadi'a fasilidade saúde bainhira povu fó fiar iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Povu fó fiar tan mai Partidu KHUNTO iha nonu governu konstitusionál sei bele hadi'a di'ak liután ba estrada, bee moos, ba ita-nia komunidade sira. Ba sira-ne'e hotu la sees hosi programa ida ne'ebé mak ita atu kaer. Ita haree ba infraestrutura. Infraestrutura báziku ne'e importante ba ita-nia inan-aman sira, oan sira, hodi mai eskola. Liman ba leten hotu ka, ema hotu-hotu liman ba leten, kareta ba leten hotu. Iha biban hanesan, Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar mós husu ba joven sira atu kria nafatin unidade nasionál hodi apoiu dezenvolvimentu ba nasaun. Tau matan ba joven sira ida ne'ebé ba Koreia, sira ne'ebé ba Austrália, tanba sira ne'e mak autór dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e. Haree sira. Liuliu sira ida nakar-teen, lakohi rona inan-aman halo mós problema. Halo sira bá tiha ne'ebá para mai sira iha osan para sira labele halo tan problema ba rai ida-ne'e. Sira iha osan ona, kria kondisoens ba sira, sira hela ho uma ne'ebé di'ak. Problema ne'e lakon tiha ba sira. Se sekretáriu, se ita-boot lakohi hanoin hanesan ne'e, bainhira loos mak joven ne'e hamutuk? Alin sira, buat ida ne'ebé ita tuir, ne'e buat lulik ida ne'ebé ita fiar, maibé maun-alin, família, kolega, ne'e mak nafatin lori ba oin. Ita mesti fó han ita-nia an. Ita oan sira mak tenke bá buka osan, maibé tenke liberdade. Tenke pás no dame para ita bá ne'ebé de'it, livre ba ita. Hotu, sira-ne'e la seluk la leten ida. Maibé Partidu KHUNTO promete sei kontinua hadi'a povu nia moris tuir filozofia no prinsípiu partidu nian, tane ho rai no tane ho lisan. Tito Silva, Leopoldina de Carvalho, GMN. Akara kili.